Sawt. Hla pakhat ei la sak ding. Ei reng nge nei ta. Sandam ka nih. Ti kha sak ei ta. Tu ta ba. Program kha ka nih. Reformed Presbyterian Church, North East India, Naupang Sunday School Union, Cachar Presbytery, the 19th Annual Conference, thupui, Khawlam ei um, Genesis, bung 3 chang 9, a hmun chu. Khan. Ka cha, a hun, tarik 11 a inthoka 13 October 2014. Hi Pathien malsawmna tam tak hriltu hai an thawk le, annawleh conductor hai an thawk dam, annawleh hla saktu hai le, ama inpakna hla saktu hai le, a rawngbawltu hai po po inruolsikna lawm taka ei hmang zing laiin, ei hmang zawm pei ding le, 2025 inkhawmpui a 10-na ei hmu seng theina dingin, kei conference chairman, Pastor Sir Khawbung ka khar a nih. Malsawmna hrilin. A mi hmangai a, a nau pakhat lo lo hin. Bala Numa tia conference an suok kan buoipui. Sandam ka ni tak tia naupanghai kan khek suok thei a. Ama ta dinga kan inpek hmun ding le, kan umna hmun kan inhriet seng theina dingin, Pa hmangaina, Naupa lungsietna le Thlarau Thienghlim pawlna, tuta le kumkhuoin chun hung pe raw se. Amen.